Асхыс аймаанда 2014 чылдаң сығара наа чол кӧзенексер тохлатча, марығ апарылча. Аны аймахтың устағ-пастааның хабазиинаң культура кіні иртірче. Пӱӱл пылтырғыдағох чіли анда аймах кініндегі паза ааллардағы прай учреждениелерге, ідӧк алынҷа кізілерге пис аймах номинацияда аралазарға чарир. Оларға сыйыхтығ орыннар кӧріл парғаннар. Асхыстағы Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң ӧӧн библиотека анда чыл сай араласча. Пылтыр олар наа чолға махаллығ тимненіс ӱчӱн пастағы орынға читкеннер. Утхан ахча наа чолға библиотеканы чазирға киректелчеткен ниме-ноолар алылған. Пӱӱл дее олар килчеткен чылға уғаа турыстығ тимненібіскеннер. Библиотеканың істін сіліглебіскеннер. 2024 чылның ӧӧн таңмазы кӧк ӧңніг киліске хығырҷаң залны килістіре чазабысхан. Тасхар тізең кӧзенекте Самуил Маршактың 12 ай нымағы тимнел парған. Пӱӱл піс налу сағынғабыс. Чыл сай пістің пасха-пасха нимелер полча, нимеде, кӧзенектер. Тігі чыл хоостабыс піс, краскадаң прай кӧзенектерді хоостап салғабыс. Пу чыл пістің ам тіпчебіс художниктерібіс чол хайди, ниме, сіліглебізелер тіп, хыстарға тоже мин тоғыстағыларға задание пир салғам. Хайдағ ниме ойнабызалар че. Анаң іди ӱр сағынмабыс, ну, пірее неделя же, может, сағын алғабыс, анаң піске, ну, сағысха кірген по 12 месяцев. 12 месяцев, анаң ол нимелер дит, нымах, я. Нымахтың, я, Маршактың нымағының, ол 12 месяцев, вот аны хыплап, анаң піди, ниме, сіліглебіс. Асхыстағы ӧӧн библиотека наа чылға чарыдылған марығы азынада тимненіп, мынаңҷа иртчеткен улуғ-кічігнің кӧңнін кӧдірче. Олар кӧзенектерні сіліглирінең пасха, ідӧк ӧӧн хайығны харасхыда тураның тастында чарыпчатхан ниме-нооларға айландырчалар. Андағох оңдайнаң Асхыстағы Николай Фёдорович Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музей ӧткін тузаланча. Ағаа хоза олар пу марығға тимненіп, наа чылның ӧӧн матырларын, Суғ Хапсахнаң Хар Хызыҷахты паза Кӧк Сыбыҷахты турғызыбысханнар. Мындағ хайхастығ кӧрімні кізілер пӱлес полыбысса, пос хынғанни паалидырлар. Орындағы чуртағҷылар аймах кініндегі пірігістернің наа чылға чапсых тимненізін чидікпин сағыпчалар. Прайзы сахтапчалар, хаҷан пістің библиотекабыс чарып сығар. Анаң артын тіпчем, ӧріністіг, что, ниме, пістің библиотеказы піди хайығ салчатханнарына. Кізілер исчелер, турыпчалар, кӧрчелер. Анаң, ниме, санап алчаттырлар зе, прай ба 12 ай ба, чох па. Вот, андағ ниме, анаң паза тіпчем, паза, ниме, олған садтарынзар алчалар пірее персонажтарын, ниме, ит поларға, анаң оларды кӧніктірчелер хығырарға книга. Вот андағ отзывтар искебіс. Асхыс аймаандағы наа чыл кӧзенексер тохлатча марығның салтары хоостыра ахчалығ сыйыхтар пирілер. Пастағы орын ӱчӱн 10 чиңісчее 5000 ахчалығ сертификаттар кӧрілген. Ікінҷі орынға 3000 ахчалығ улуғ син сертификат паза ӱзінҷі орынға 1500 ахчалығ сертификаттар сыйлалар. Араласхан ӱчӱн тізең 500-ер салковай пирілер. Марығның салтары 25 декабрьда иділер. Пічіктерні 21 декабрьға теере пир саларға чарир. Антонина Домочакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.